Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 19 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, garma cancawq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 39 pov byan-eu jaceuq-eu sanqbof mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngar heulof-aer aer-eu ma. Maeqlar iqbax maqya mrni, yanr-eu lafkhoer yawdaef daef ma. Muir-eu deuq jawrluf-eu maeqshi, dawq maqngaeq dov ni dzanqtaeq ma. Muiqmuiq doerdoer dawq maqtmr ni, aqdzawq lof-aer ciqcur jawr khawf, ngaq-euq shaqzanq nafdzaeq lar-awr, nuima lafkhoer lanr duidui nya-a. Nuinoeq myaq-eu lanrdzaeq lar-awr, maqdaq coer-aer dawq ngaeq-eu ma. Sanqpaq Miqyaer aernaeq laf sher. Ngaq-euq zir lawv arman anr-awr, ngaq-euq arnan armyav jav-awr, aqmyan jirler ta laer aer sher. Nawqnae bidaef laf-euq aryamq lafzaq tiqdaq byan-eu taefmae. Ngaq-euq zir heu nawq-euq maeqshi tiqpawf-iq aernyaf maqnyeur-a. Tsawrhaqzaq daef-eu aryamq-aq, saf ghawrka-eu myanni gmq-awr, narsmr bar-eu loni taefmae. Kharmr-eu jeq yawqngaef pyeuf-awr, pyurshuir duqganq povtsu taq khawf, aqsurghaq-anr of-eu maqsiq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar aqjeq noeqtmq khar za ta. Nawq-anr noeqtmq luf-eu taefma. Myaq duidui-eu iqbax lafkhoer ngaq-anr nawr kakhof dovnaeq laf. Aqdzawq argan deuq uiqler-awr, naqgha lar gar taqbi daq laf. Ngaq-euq shaqzanq naq-eu heu-aq, nawqnae janrnaeq laf-euq mirnae, dawq maqngaeq ni ciqcur jawr ma. Nawr ngaq-anr taqpar khaeqnaeq laf. Ngaq-euq aqlaf zuiv-eu mirnae, shirtaw taeqni deuqlar-eu nya. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax mr gar nawr nuima paer-awr khaeqnaeq ngae, aqyawf gaqdui dui-eu jeq-anr boeqcoer coer byov naeq gar dur mae. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu-aq, saf ghawrka-eu myanni taefmae. Sanqpaq Miqyaer shardawq gaq-awr, gur-eu tersar narhaq naeqlaf. Ngar myavbir lafkhawv khawvluf ngae, maqhaw cawq ni taqjawr naeqlaf-a. Ngaq-euq aqpoeq khoerdeuq lof-aer ngar khawf, daqyan tiq ghaq pyeuf-awr, tiqkhaer larkhaeq naq-eu taefma. Tiqjawr-iq maqpar ghoflarni, ngar maqya irbyov-eu nmrkaq laqkhaq caer-eu tiqkhaeq of ni, nawr maqhaw tsovni bidaef laf-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer Jarlif dzaw nymr-anr zafkale-euq tsawrhaq deuq-anr, mirnan huq nan ngar parpov tser haw ngae, ngaq-euq cawq ghawqmya ghaq shirdzeur jir-euq gar yamawr-euq ma. Heu-aq, sharnoeq paq-aer ghae-eu tsawrhaqzaq-euq zir yawnymr nymr-eu garkawv mae. 70 khof yadaef-awr, nanq khawf tiq khof nyiq khof, myaq khawf tiq khof nyiq khof daef ghaq nar, jir shaw-euq mae. Ngar ghae daqyan pyeuf-awr, tiqkhaeq tiq yamq naq-eu taefma laer, Irsaqleqlav-euq dawqyaer tsaqlaw hawr mae. Aqdui-euq zir nymr-eu mirnae, aqdui yirdzir le ngae-euq garkawv yashar noeqtaq-euq mae. Aqdui arnan deuq-anr dzahaw ngae, arnav nav-aer nymr-eu nga. Aqdui ngaeq-aer mawqle nar, aqdui-euq arnan aryamq arsaq saqlar-eu dawqpae ngaeq-aer paele gar dur-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr heu-aq, aqdui-euq nymr maqngeur-a. Aqdui-aq, bermuiq siqkhaq taef ma. Tiqkhaeq tiq yamq oedov-euq doedoe gha gha-aer can-eu tsawrhaq taef ma. Aerkhawf, aqdui-aq, tiqghaq taef-aer garma dov-ir luf-eu tsawrhaq maqngeur. Miqyaer naeq-aer canluf-eu daqyan boermiq siqkhaq pyeuf-eu ma. Khoermirnae, garpaer-anr teunav nav-aer guvkhar maqza, teunav nav-aer maqshaq, teunav nav-aer khanqlanr khar maqza-a. Aqdui-anr aqmyanluf cawqcawq-awr, garma maeqlaf-eu aqdui-anr gaq-eu Aqda naeq-aer tiqkawv lof-aer mirtsaq tanqkhawr heu-anr aqdui tsanqtsaev ghae-awr, mirtsaq tanqkhawr yawqhmq yawq-anr irluf-eu ma. Aqdui-aq, mirtsaq tanqkhawr heusiq lafkhoer daqyan pyeuf-eu ma. Aerkhawf, cawq maqbaw-eu maqngeur. Nawmaf naeq-aer aqmyanluf ngar jawr ma laer aer-eu ghaq, aqdui naeq-aer aqmyanluf jawr-eu mae. Aqdui-euq aqma aqda tiqpaeqzaq deuq cawqdeuq-anr aqdui maqya mawr-eu baw taef-a. Aerkhawf, Miqyaer aqdui naeq-aer canluf-eu aqdui aqmyanluf siqnya ma. Sawrmawf dawqdaq heulof-aer jav-eu mae. Cawq yawmuiq naeq-aer garma can ngae, kuirtof pyar dzaeq gar dur-eu mae. Ngaq-euq aryamq ngaq da laf-anr jav mae. Aryamq ardzaeq aqjox-aer parshar nmr. Ngaq-euq garma laeqhmq lavsav-eu ghaq, garma li-ir ngae keuv sheuqghae laf mae. Yawdaef daef-eu shaqzanq garma can ngae, nawq-euq khavbaev yawkan Yeqsur nae bipi-awq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, yawqdzer navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq, Miqyaer-aq ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav nar-ir maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaq